yang apa nama yang meninggal dunia saat ini. Jadi walau syarata 'alal ajiri walau syarata dan jika si pengupah si pengupah orang yang mengupah haji badal ni dia mensyaratkan kepada si al-ajir kepada orang yang diupah alla ujrata illa in kamula a'ma maaf alla ujrata illa in kammala a'malal haji fasadatil ijaratu walazima ujratul misli walau syarata dan jika orang yang mengupah dia mensyaratkan kepada orang yang diupah. Jadi ada persyaratan. Syaratnya apa? Alla ujrah. Tak ada upah. Illa in kammala a'malal haji. Melainkan jika sekiranya orang yang diupah ini menyempurnakan pekerjaan-pekerjaan haji. Sehingga sampai selesai tahallul sani misalnya kan. Tak ada upah. Melainkan dia dah menyempurnakan semua pekerjaan haji. Maka kalau ada syarat macam ni fasadatil ijarah. Ijarahnya jadi rosak. Walazima dan lazimlah. Jadi ijarahnya saja yang rosak. Haji badalnya tetap sah. Cuma ijarahnya rosak. Artinya dia tidak akan mendapatkan musamma. Macam tu tak akan mendapatkan upah musamma. Sebab ijarahnya dah rosak. Walaupun haji badalnya sah, ijarahnya rosak. Jadi artinya dianggap tak ada musamma lah tu. Tak ada musamma. Lepas tu macam mana? Apa yang akan didapatkan oleh al-ajir kalau ijarahnya rosak macam ni? Dia tak dapat musamma. Walazima ujratul misli. Walazima dan lazimlah ujratul misli. Dan lazimlah dia mendapat ujratul misli. Upah standard. Lazimlah dia dapat upah standard. Kenapa? Sebab ijarahnya rosak, maknanya musamma kira tak ada lah musamma. Jadi katakanlah misalnya upah standard tu 15.000, sedangkan dalam akad tu kan 20.000 misalnya. Maka dia tak dapat 20.000, tapi dapat ujratul misli, iaitu setakat 15.000. Kenapa? Karena akad ijarahnya rosak. Falau mata fil asna. Ini yang ijarah rosak tadi macam mana kalau seandainya dia meninggal dunia juga? Kalau mata fil asna, maka jika orang yang buat haji badal ni meninggal dunia di tengah-tengah pekerjaan haji tadi, istahaqqal qistu, maka dia berhak mendapat bahagiannya. Kama zukir, seperti mana yang dah disebut di atas, itu akan dikira apa-apa saja pekerjaan yang dia buat, maka itulah bahagian dia. Yang tolak kerja yang belum dia buat lagi. Tolak kerja-kerja yang belum dia katakanlah kerja yang dia buat adalah sudah bernilai 12.000 katakan, maka dia akan dapat 12.000. Sementara baki 3.000 dia tak dapatlah sebab itu untuk pekerjaan yang belum dibuat. Kama dzukir, seperti mana yang dah disebut di atas. Kenapa dia tetap dapat? Li'adami taksiri, karena bukan ketaksiran dia. Meninggal dunia kan perkara yang yang tak boleh kita kawal kan. Perkara yang tak boleh dikawal, dia akan berlaku ketika mana Allah Ta'ala tentukan ianya berlaku. Maka bukan kerana taksir hamba Allah tu lalu dia meninggal dunia, tidak. Karena memang dah takdirnya meninggal dunia. Jadi seperti itu. Bukan dia yang nak mati, tapi memang takdirnya dia dah mati. Kan? Jadi karena tiada taksir dalam urusan meninggal dunia ni, jadi dia tetap mendapatkan upah bahagian yang benda yang sudah dia buat. Titik base. Mas'alatu bil faqih. Masalah yang kedua pula masih masalah bil faqih. Istata'a, seorang hamba Allah ni mampu pergi haji. Walam yahujja, tapi dia tak pergi haji. Dia mampu sebenarnya, tapi dia tak pergi haji. Hatta mata, sehingga dia mati. Jadi sampai dia mati dia tak pergi haji. Maka macam mana? Lazimal ihjaju anhu bi ujratil misli min miqati baladihi in khallafa tarikatan. Maka lazimlah menghajikan dia. Lazimlah menghajikan dia
Bi ujratil misli, dengan bayaran upah standar. Min miqati baladihi, daripada miqat negeri dia. Misalnya kita ni, miqat kita ni misalnya daripada Qarnul Manazil misalnya. Jadi wajib buat haji badal untuk dia dengan bayaran upah standar daripada miqat negerinya. Jadi misalnya kayak macam kita daripada Qarnul Manazil. In khallafa tarikatan, jika seandainya dia ada meninggalkan tarikah harta pusaka. Kalau tak ada harta ketika meninggal, walaupun dia pernah mampu untuk pergi haji, tapi ketika meninggal dia tak ada harta, ya tak boleh lah. Tak boleh ketika sama ada mungkin warisnya yang berkecukupan, berkemampuan keluarkan daripada harta waris yang berkemampuan tadi, ataupun macam mana caranya, tapi daripada harta dia tak ada, maka tak lazimlah menghajikan dia pada ketika itu. Tak lazim membadalkan haji badal untuk dia pada ketika itu. Sebab dia tak meninggalkan harta. Kalau ada yang nak tatawuan, yang nak tabaruan, nak suka rela misalnya keluarkan harta daripada harta waris tu, misalnya ada waris yang nak suka rela, kalau nak kasihan bapaknya tak pergi haji lagi walaupun dahulu pernah pergi haji, tak apalah kalau dia nak kan. Tapi kalau seandainya tak ada yang bersedia, tak ada yang bersedia daripada waris-waris pun tak apa juga, sebab dia memang tak meninggalkan harta warisan, harta pusaka. Tapi kalau dia ada meninggalkan harta pusaka dan cukup untuk haji badal, maka kena keluarkan itu harta pusaka tadi. Ausa bidzalika amla. Sama ada dia berwasiat ataupun tidak. Ini kalau hajinya haji Hajjatul Islam, haji kali pertama. Kalau haji tatawu tak boleh, melainkan dia ada berwasiat. Kalau haji sunat, melainkan kalau ada wasiat, baru boleh haji badal untuk dia. Tapi kalau dia tak ada wasiat, tak apa, tak ada masalah kalau tak buat haji. Sebab hajinya haji sunat je. Tapi kalau haji wajib, dan dia pernah wajib haji semasa hidupnya, tapi dia tidak berhaji sampai dia mati, maka kalau tinggal harta, kena keluarkan harta itu untuk buat haji badal. Dia berwasiat ataupun tidak, tak kisah. Itu titik. Fa'in awsa', kalau seandainya dia berwasiat, ada berwasiat untuk buat haji badal untuk dia. Sebelum dia mati, dia ada wasiat, nanti kalau abah mati, tolong buatkan haji badal ya. Dia kata macam tu. Tapi bisa idin, dengan bayaran harga yang lebih daripada ujratul misli. Katalah misalnya ujratul mislinya, upah standarnya 15.000. Tapi wasiat dia, nanti kalau abah mati misalnya, dia kata, tolong buat haji badal untuk abah, bayar upah dekat orang tu 20.000 misalnya. Lebih daripada upah standard. Macam mana? Tadi kan berwasiat tak berwasiat, kalau dia pernah mampu untuk pergi haji, tapi dia tak pergi haji sampai mati, maka akan dilakukan haji badal dengan bayaran upah standar. Tapi kalau seandainya dia berwasiat, tapi wasiatnya, jadi upahnya lebih daripada upah standar. Maka macam mana kelebihannya tuh? Lebih 5.000 tuh macam mana? Faziyadatu minas sulus. Maka lebihannya itu akan dikira daripada sepertiga harta. Artinya kalau dikira, maka lebihan yang 5.000 itu akan dikira daripada sepertiga harta. Kalau seandainya harta dia yang ada ni, katakanlah dia meninggalkan harta, selepas dia mati, aset dia yang ada, kira total apa semua, harta dia ada, katalah 21.000. Katalah 21.000 semua dah habis belaka, dah habis kira belaka, aset tanah ke apa semua, rumah tak ada sebab rumah sewa je. Jadi semua tanah pun tak ada. Dia ni jenis orang yang tak beli tanah. Apa semua, kira-kira aset katalah 21.000 je aset dia. Misalnya aset dia 21.000 sahaja. Ternyata sebelum dia mati, dia ada wasiat. Nanti kalau aku mati, tolong haji badalkan abah. Sebab dahulu abah pernah kaya. Lepas tu abah tak pergi haji, dia kata, bila daripada tahun ke tahun tak pergi haji sebab lalai leka kan, masa muda-muda dulu tu tak tahu agama apa semua, dah tua rupanya bankrupt. Bila bankrupt,
Padahal sebenarnya dulu pernah mampu, tapi dah bankrupt, tapi kewajiban haji masih tertanggung lagi. Masih tertanggung lagi sampai apa, sampai sekarang dah bankrupt nak pergi haji pun tak boleh. Jadi kalau nanti Abah mati, tolong haji badalkan Abah sebab Abah masih ada kewajiban haji yang tertanggung. Misalnya dia wasiat macam tu, upahnya nanti bagilah dekat apa, dekat orang yang pergi haji itu 20.000 kata Abahnya. Bila Abahnya mati, anak-anak pun kiralah berapa ni harta Abah lepas bankrupt ni, kira-kira rupanya 21.000 sahaja. Upahnya 20.000. Standard upah haji 15.000. Ni Abah punya duit 21.000 je. Macam mana? Maka yang 5.000 tadi, lebihan 5.000 tu akan dikira daripada sepertiga harta. Berapa sepertiga harta daripada 21.000? 7.000. Artinya yang boleh dibahagi dekat orang yang apa nama diupah haji itu hanya setakat 15.000, apa nama 5.000. Tadi kan 5.000, 5.000 yang lebihannya itu kan 5.000. Jadi 5.000 itu akan dikira daripada sepertiga harta. Oh, ada 5.000 lebihannya, sedangkan sepertiga harta 7.000. Maknanya tak apa. Boleh bagi 5.000. Boleh bagi 5.000 tu bagi cukup 20.000. Sebab 5.000 tu masih dalam sepertiga harta. Tapi kalau seandainya, katalah seandainya Abah ni meninggal dunia, dah berwasiat suruh apa nama badal haji, suruh buat badal haji. Sebab Abah ni pernah mampu misalnya, katakanlah macam tu. Rupanya bila meninggal dunia, kira-kira harta, ada harta yang baki itu berapa? Harta yang baki asetnya Abah tu katalah 18.000 sahaja. Katalah 18.000 sahaja. Upah standard 15.000. Upah standard 15.000. Tapi Abah kata, nanti kalau Abah mati, haji badalkan Abah. Bagilah semua harta Abah dekat dia. Lepas kira-kira harta ada 18.000 je. Sedangkan upah standardnya 15.000. Macam mana? Tu tak boleh. Maksudnya tak boleh, maksudnya di sini tak boleh bagi 18.000 stokol tu dekat orang yang diupah, tak boleh. Bagi 15.000 dahulu, nanti 3.000 tu apakah 3.000 tu ada daripada sepertiga harta, akan dikira daripada apakah 3.000 tu mencakupi sepertiga harta, 16.000, 18.000 sepertiga daripada 18.000, 6.000. 6.000 kan. Tapi harta dah habis dah habis dah, tak ada, tak cukup dah. Apa nama untuk sepertiga harta lah, sepertiga harta 6.000. Maka tak boleh bagi belaka, kena atas persetujuan daripada waris-waris belaka. Kalau waris-waris kata tak ada masalah, nak bagi sepertiga, nak bagi semua dekat dia, tak ada masalah. Tak ada masalah. Begitu itu. Kalau seandainya seandainya melebihi daripada sepertiga harta, yang lebihannya tu melebihi daripada sepertiga harta. Faziyadatu minas sulus. Fa in awsa bizaidin ala ujratil misli, kalau seandainya dia berwasiat dengan lebih daripada ujrah misal, faziyadah, maka lebihannya itu dikira daripada sepertiga harta. Kalau seandainya lebih daripada sepertiga harta, contoh tadi tu silap tu 3.000, sepertiga hartanya 6.000, maknanya masih masuk dalam kawasan sepertiga harta lah misalnya. Tu okey, maka akan dibagi, mana dibagi belaka lah. Tu macam tu. Tapi kalau seandainya upah yang lebih tu melebihi sepertiga harta, maka kena ditolak dahulu sepertiga harta tadi tu, baru yang lebihnya tadi tu berapa, yang lebihnya tu akan dimusyaratkan dengan waris-waris. Kalau waris-waris setuju belaka memberikan lebih daripada sepertiga harta, okey, tak ada masalah. Okey. Jadi misalnya katakanlah contoh yang betul misalnya katakanlah upah haji, upah misil, upah standard katakanlah misalnya 10.000. Sementara Abah ni berwasiat nanti upahnya 20.000. Jadi kan ada lebihan 10.000. Abah rupanya tinggalkan harta 21.000 sahaja. Sepertiga daripada 21.000, 7.000. Maknanya
lebih daripada sepertiga harta nih, yang upahan yang lebih nih, lebih daripada sepertiga. Sepertiga cuma 3.000, sedangkan kekurangannya ada 10, lebih daripada upah standar ada 10.000. Maknanya apa? Hanya boleh bagi 17.000 dekat dekat orang yang diupah. Kemudian lagi 3.000 itu dimusyawarahkan dengan waris-waris. Nah, dimusyawarahkan dengan waris-waris, setuju belaka bagi 3.000 tuh oke, bagi 3.000 dekat dekat orang yang diupah. Kalau ada yang tak setuju, kalau ada yang tak setuju pada ketika itu, maka akan kena bincang semula lah untuk apa namanya, untuk bagi apa sepertiga harta tadi itu, untuk bagi pemegang sama ada bagi upah pendek ataupun bagi 3.000 dekat dekat orang yang diupah tadi itu. Namanya ijarahnya jadi tidak sah lah. Ijarahnya jadi tidak sah. Sebab orang yang apa yang mengupah sudah mati kan. Ijarahnya sudah tidak sah. Kemudian lazimlah ujratul misli pada ketika itu. Kalau nak bagi lebih daripada ujratul misli itu atas waris lah pada ketika itu. Oke. Auso biha. Faziyadatu minas solusi. Maka kelebihannya itu diambil daripada sepertiga. Ini masalahnya sama kahijjatin seperti haji auso biha, yang dia berwasiat dengannya artinya untuk buat haji badal, wah huwa ghairu mustati, padahal dia tak mampu buat haji. Dia tak mampu buat haji, maknanya dia tak wajib haji. Tapi dia wasiat, nanti abah mati tolong apa buatkan haji badal lah. Wasiat macam tu. Oh, tapi dia sebenarnya tak mampu pun. Apa macam mana? Maka hak untuk upah haji itu akan dikira daripada sepertiga harta si mati. Kalau cukup ya cukup, kalau tak cukup ya tak payah buat haji badal. Macam tu. Ini kalau seandainya dia tak mampu, sebab dia tak mampu, dia tak wajib pergi haji. Maka akan dikira berapa upah haji badal pada tahun tu. Katakanlah upah haji badal pada tahun tu 21.000. Katakanlah 21.000. Upah haji badal. Untuk kos pergi haji, katakanlah kos pergi haji 30.000. Kalau pergi haji sendiri. Tapi untuk haji badal murah sikit dalam 21.000. Dia tak mampu pergi haji sendiri sebab dia tak ada duit 30.000. Dia ada duit berapa? Dia ada duit misalnya katalah 28.000. Oh, jadi maka bila dia meninggal dunia kan karena dia tak mampu pergi haji, tak wajib haji. Dia berwasiat sebab dia tahu oh haji badal kosnya 21.000 je. Dia pun berwasiat nanti bila abah mati tolong buat haji badal untuk abah. Sebenarnya dia tak wajib haji sebab dia tak mampu pergi haji. Dah mati, maka macam mana? Bila dah mati, maka untuk upah haji badal dikira daripada sepertiga harta dia. Berapa sepertiga harta daripada 28.000? 9.000, antara 9.333 lebih kurang. Masih tak cukup lagi untuk buat upah haji badal. Upah haji badal 21.000. Oh, tak cukup. Tak apalah, tak payah pergi haji ya. Tak payah buat haji badal sebab duitnya tak cukup. Kan begitu. Sebab akan dikira daripada sepertiga harta. Tuh. Kenapa akan dikira daripada sepertiga harta? Sebab haji yang nak dia buat itu, haji badal yang nak disuruhnya buat itu bukan haji yang wajib. Hajinya hanya haji sunat sahaja. Sebab kenapa? Karena pada ketika dia tak mampu, artinya kan dia tak wajib haji. Kan begitu. Titik. Habis. Kemudian, ini cerita. Wala yunfazu tasarruful warisi fi syai'in minat tarikati qabla al-ihjaji anhu. Nih. Kalau seandainya orang tuh mati meninggalkan harta, kemudian ada tanggungan haji, wajib yang perlu dijalankan. Ternyata belum dijalankan lagi haji badal. Setahun tak buat, 2 tahun tak buat. Maka macam mana? Boleh dibagikan ke harta faraid ni? Tak boleh. Wala yunfas. Dan tidak akan berkuat kuasa. Artinya, faraid tak boleh dibahagikan pada ketika itu. Wala yunfas dan tak akan berkuat kuasa. Hanya apapun yang dibuat oleh waris terhadap harta itu jadi tidak sah. Sebab hartanya masih harta pusaka, masih ada kaitan hutang dengan Allah Ta'ala dan kaitan hutang dengan hamba-hamba Allah Ta'ala.
Sebab kan dia berurutan, kan ada urutannya dalam kita membahagikan harta faraid ini. Jadi selepas ditentukan mana yang jadi harta pusaka kan, mana yang jadi selepas ditolak harta pencarian apa semua, dari itu ini yang jadi harta pusaka ni yang ni. Maka kan daripada harta pusaka inilah diambilkan apa nama kos penyelenggaraan jenazah yang pertama. Dahulu yang paling utama kos penyelenggaraan jenazah. Kemudian selepas itu akan dibayarkan hutang. Dibayarkan hutang dengan Allah Ta'ala, dibayarkan hutang juga dengan hamba-hamba Allah Ta'ala. Nah, lepas selesai bayar hutang, barulah ada dijalankan wasiat. Lepas wasiat, barulah diparaidkan. Yang mana yang baki, itulah yang diparaidkan. Jadi, sebelum belum dibayarkan hutang, salam, mana tadi? Ya. Salam. Adakah maksudnya kalau sepertiga harta tak mencukupi kadar haji jika tak berkemampuan dan tak wajib bagi waris kepada haji? Ya, betul. Kalau harta sepertiga harta, kalau seandainya, ni yang cerita sepertiga harta ni, kalau seandainya hajinya haji sunat. Yang ada sepertiga cerita sepertiga harta ni, kalau seandainya hajinya tu haji sunat, haji yang tak wajib. Jadi, maka bila orang tu mati, hajinya bukan haji yang wajib, katakanlah dari masalahnya seperti dia meninggal dunia dalam keadaan tidak mampu pergi haji, dan dia tak pernah mampu pun pergi haji, dan dia tak pernah mampu pergi haji, meninggal dunia dalam keadaan tidak mampu, kan artinya hajinya tak wajib. Maka bila dia hajinya tak wajib, dia perlu berwasiat untuk kepada waris untuk dilaksanakan haji badal. Maka kena ada wasiat. Kalau dia tak berwasiat, memang tak bolehlah buat haji badal. Melainkan kalau ada yang kalau ada yang nak buat sukarela tu lain cerita lah, keluar daripada duitnya sendiri tak kisahlah. Tapi kalau itu ada pendapat, kalau itu ada pendapat yang orang boleh-boleh aja. Kalau dia nak keluar duitnya sendiri, tak ada masalah. Tapi bukan diambil daripada harta waris. Harta pusaka. Harta warisan atau harta pusaka. Itu kalau hajinya haji sunat. Nah, ini yang kalau hajinya haji wajib. Haji wajib itu wasiat tak wasiat, kalau ada tinggal harta, maka tak kena pergi haji badal. Kena buatkan haji badal. Ini tak ada dah kalau haji wajib ni tak ada dah cerita sepertiga ke lebih sepertiga, tak ada. Mesti kena buat haji badal dengan upah misil, dengan upah standard. Kalau seandainya ada berwasiat orang tu, karena dia memang ada kewajiban hajatul Islam, dia berwasiat ketika dia nak mati, ternyata apa yang dia wasiatkan upahnya itu lebih daripada upah standard. Katalah upah standard 15.000, dia berwasiat 20.000. Maka yang lebihan 5.000 akan dikira daripada sepertiga harta. Kalau seandainya cukup sepertiga harta, okey, dijalankan. Kalau seandainya tak cukup sepertiga harta, kalau seandainya melebihi sepertiga harta, maka wasiat tadi itu jadi wasiat yang wasiat yang tak boleh dijalankan lah. Wasiat yang tak boleh dijalankan, tetap wajib hajinya, wajib haji badalnya, tapi dengan upah ujratul misli sahaja. Ujratul misli ditambah dengan sepertiga harta. Jadi kalau hajinya haji wajib tadi itu sepertiga harta tak mencukupi kadar haji, itu tak ada kena mengena dengan sepertiga. Sebab kalau hajinya haji wajib, dia akan bayar haji badal dengan upah standard. Akan bayar haji badal dengan upah standard. Satu. Kalau seandainya wasiatnya lebih daripada upah standard, maka upah standard itu tetap wajib dijalankan. Kemudian haji dengan upah standard tetap wajib dijalankan. Maka mengenai kelebihannya itu terpulang pada waris lah. Jadi sama ada mereka nak jalankan wasiat tadi itu bagi lebih daripada sepertiga harta, ataupun tak nak jalankan wasiat bagi lebih daripada sepertiga harta, tapi haji badalnya tetap wajib dijalankan. Sebab dia berkemampuan untuk melakukan haji badal dengan
Upah standar. Itu dia. Oke. Ada lagi? Oke, terima kasih. Oke, sama-sama. Oke, kemudian mana tadi? Itu dia. Wala yunfazu dan tidak akan berkuat kuasa. Artinya si waris tak boleh buat apa-apa dekat itu harta. Wala yunfazu dan tidak berkuat kuasa. Artinya tak boleh buat apa-apa. Tak boleh nak terus bagi paraid bila abah mati terus bagi paraid, tak boleh. Kena jalankan dulu protokolnya, SOP-nya. Apa dia? Yang pertama, kena tolak selenggara jenazah. Yang kedua, kena bayar hutang. Hutang dekat Allah Ta'ala, seumpama haji badal, seumpama apa nama tadi, bayaran fidyah, kan? Itu hutang dekat Allah Ta'ala. Seumpama bayarkan kafarah, itu hutang dekat Allah Ta'ala. Dan juga apa? Hutang dekat makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Hutang gotu, hutang goni, segala macam jenis hutang. Selepas hutang dijelaskan, baru dijalankan wasiat. Wasiat dekat pondok ke, wasiat dekat orang tertentu ke, ikutlah wasiat yang berkenaan dengan harta lah. Kemudian selepas itu barulah difaraidkan. Jadi wala yunfazu dan tidak berkuat kuasa tasarruful warisi, tasarruf penggunaan si waris menggunakan harta pusaka tadi fi syai'in min tarikah, pada sebarang harta pusaka tadi tu, qabla al-ihjaji anhu, sebelum melaksanakan haji badal untuk si mati. Kaifa, sama seperti mana menjelaskan semua jenis hutang yang berhubung kait dengan harta pusaka peninggalan. Jadi apapun hutang, jenis hutang piutang yang berhubung kait dengan harta peninggalan yang ada kena mengena dengan harta peninggalan tuh, hutang duit misalnya, itu akan perlu dijelaskan terlebih dahulu sebelum difaraidkan. Kalau faraid sebelum bayar hutang itu, maka pembahagian faraidnya itu tidak akan berkuat kuasa. Sekadar nak mengagak-agak, nak menghitung-hitung tu tak apa. Tapi kalau dah dibagi, engkau dapat tanah yang tu, tanah dibaca, engkau dapat rumah yang di Pasir Mas, engkau, itu tak boleh. Kalau untuk kemudian terus serah terima sebelum hutang dijelaskan, tak boleh. Jelaskan hutang-hutang berkenaan dengan tarikah dulu. Wasiat kalau ada, baru faraid. Itu dia. Ini yang buat lama kadang-kadang. Sebab nak jelaskan hutang kadang-kadang susah juga. Wahada, dan ini benda yang la yunfazu tasarruful waris ini benda mimma yughfalu anhu kasiran, daripada apa yang dilupakan, seringkali dilupakan. Artinya orang ramai biasanya leka dengan benda ni. Mereka tak ambil pot pun pasal benda ni. Janji lepas abah mati terus bagi warisan, terus bagi pusaka. Tak boleh macam tu. Dia kena ada step-step dia, kena ada protokol dia, ada SOP dia nak bahagikan harta selepas mewaris ni mati. Wa hadza mimma yaghfulu anhu katsiran. Wa hadza mimma yughfalu anhu katsiran. Ini benda yang kerap kali dilupakan. Sebab ialah siapa yang tak hijau mata tengok aset, duit, harta tanah dan lain sebagainya kan. Yang bagi maka sewajibnya. Bila sebut yang bagi dalam kitab-kitab fiqh ni bukan sepatutnya. Maksudnya sewajibnya. Yang bagi kebiasaannya itu wajib. Yang bagi itu digunakan untuk menunjukkan bahwasanya itu wajib. Yang bagi maka sewajibnya. Yang bagi sewajibnya at-tafattunu lahu. Bahwa mereka sedar dengan benda ini. Jangan terus main bagi saja. Kena sedar dengan benda ini, bahwasanya ketika orang meninggal dunia, ada protokol, ada SOP yang perlu dijalankan sebelum pembahagian harta faraid. Sewajibnya semua orang kena sedar benda ini. Tatimmatun, penyempurna. Tankasimul ijaratu, terbahagi ijarah, sewa menyewa dalam urusan pin nusuki, dalam urusan menjalankan ibadah haji dan umrah ini. Sewa menyewa ketika menjalankan ibadah haji dan umrah ni, haji badal, umrah badal ni.
ila ainin wa zimmah. Kepada ijaratul ain dan ijaratul zimmah. Dua. Jadi kedua-dua jenis ijarah, sama ada ijarah ain dan ijarah zimmah, kedua-duanya ada dalam pelaksanaan haji badal dan umrah badal ini. Wa yastarikani fi syurut, dan berkongsi kedua-dua jenis ijarah ini, ijaratu ain dan ijaratu zimmah ini, fi syurut, dalam beberapa syarat tertentu. Wa yanfaridu kullum bi syurut, dan terasing dengan beberapa syarat tertentu. Jadi ada syarat-syarat yang mana mencakupi ijaratul ain dan ijaratul zimmah. Ada yang tertentu dekat ijaratul ain saja, tidak pada ijaratul zimmah. Begitu. Dia syarat ijaratul ain dia lebih banyak berbanding ijaratul zimmah dalam masalah haji badal atau umrah badal nih. Wa tahsulu ijaratul ain, dan akan jadi akan hasil ijaratul ain binahwi, dengan seumpama lafaz istajartuka, aku upah engkau. Jadi kata istajartuka itu jadi ijaratul ain lah. Aku upah engkau, sebab engkau yang aku upah. Mana ijaratul ain lah pada ketika itu. Awik taraitu ainaka litahujjani, atau aku sewa diri engkau. Awik taraitu ainaka, aku sewa diri engkau. Litahujjani, untuk menjalankan haji badal aku. An muwarisi, atau untuk menjalankan haji badal muwaris aku. Fulanin, atau menjalankan haji badal untuk si fulan. Bikaza, dengan upah 20.000 misalnya. Ini disebut dengan ijaratul ain. Walaha syurut, dan ijaratul ain ini punya beberapa syarat. Ada banyak syarat nih untuk ijaratul ain. Minha, diantaranya ayyubashiral ajiru amalan nusukil mustajari alaihi binafsih. Yang syarat yang pertama, ayyubashiral ajir, orang yang diupah tu dia menjalankan sendiri pekerjaan nusuk itu yang diupah ke atas dia, binafsi, dengan dirinya sendiri. Jadi bila dia diupah, istajak tu, aku upah engkau, tak boleh kemudian lepas diupah macam tu lalu dia pergi jumpa Ahmad, Ahmad, aku upah engkau jalankan haji bagi si fulan. Tak boleh. Kenapa? Karena ijaratul ain. Jadi dia perlu menjalankan nusuk tadi itu dengan dirinya sendiri. Itu syarat yang pertama. Tak boleh kemudian dia upah lagi dekat orang lain. Tak boleh. Jadi beza dengan ijaratul zimmah. Kalau ijaratul zimmah, walaupun dia yang diupah mula-mula, dia boleh suruh orang lain untuk buat. Satu, itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, wa ayyu'ayyina, dan bahwa tertentu as-sanatal ula min sinil imkanil haji min baladil ijarati au yutlaku wa yuhmalu alaiha. Ayyu'ayyin, jadi orang yang mengupah haji ini perlu menentukan as-sanatal ula min sinil imkanil haji min baladil ijarah, bahwa dia perlu menentukan tahun yang pertama daripada tahun mampu dibuat haji daripada negeri penyewaan tadi tu. Katakanlah misalnya tahun 1447 Hijrah. Jadi katakanlah misalnya dia akad sewa menyewa ini tahun 1447 Hijrah, katalah bulan Rabiul Awal misalnya. Jadi akad sewa menyewa berlaku pada bulan Rabiul Awal 1447 Hijrah. Artinya apa? Artinya si penyewa, si pengupah perlu menentukan bahwasanya engkau kena pergi pada tahun 1447 Hijrah, bulan Syawal kan? Bulan Syawal kan bulan haji dah. Bulan Syawal ataupun bulan Zulqa'dah. Misalnya tu okey. Dia kena menentukan tahun yang pertama pada tahun yang mampu dilakukan haji. Tapi misalnya kalau seandainya akadnya tu, katalah akadnya berlaku pada bila 20 Zulhijjah misalnya, tahun 1446. 20 Zulhijjah dah lepas dah musim haji 1446.
takkan boleh buat pada tahun 1446. Maka bila boleh buat haji? Itu pada tahun 1447 bulan mula daripada bulan Syawal. Artinya hajinya itu dah bermula daripada bulan Syawal 1447. Macam tu. Bukan pada 1446 sebab musim haji dah lepas pada tahun 1446. Jadi itu syarat yang kedua. Ayu ayina bahwa si pengupah menentukan tahun pertama daripada tahun keupayaan pergi haji daripada negeri berlaku itu penyewaan. Awyutlek atau seandainya kalau dia tak sebut juga, dia kata aku pangkau untuk pergi haji badal aku misalnya. Tapi dia tak sebut tahun bila tak ada sebut, maka dia yutlek itu namanya dia yutlek. Tapi maka bila dia yutlek macam ni, wa yuhmalu alaiha. Akan dihamal, akan ditanggungkan maksud itlak itu kepada tahun pertama mampu pergi haji pada itu tahun. Jadi katalah akadnya berlaku misalnya 20 Zulhijjah 1446, karena 1446 tak mampu pergi haji, maka pada tahun 1447 baru pergi haji. Macam tu. Kalau seandainya akadnya mutlak, aku pangkau untuk pergi haji. Badal untuk aku misalnya. Tapi dia tak sebut tahun bila, maka akan diitlakkan kepada tahun yang pertama. Maka bila disebut itlak macam akan dihamalkan pada tahun yang pertama. Kalau seandainya dia takyin, maka takyin tahun yang pertama. Tak boleh dia takyin, aku pangkau untuk pergi haji tahun 1449 Hijrah misalnya. Tak boleh. Tak boleh. Dia kena takyin tahun yang pertama. Kalau tak takyin, dia sebut dengan itlak sahaja, maka akan dihamalkan, ditanggungkan tahun yang pertama. Kalau dia tak dia takyin tahun yang kedua ke, tahun yang ketiga ke, ijarahnya tidak sah. Ijarahnya tidak sah. Maka pada ketika itu tak dapatlah musamma. Kalau seandainya orang tu pergi haji juga, haji badal untuk dia juga, maka dapatnya cuma upah ujratul misli saja. Iyalah kalau ujratul mislinya lebih besar daripada upah yang musamma, untunglah dia. Tapi kalau seandainya lagi kecil, rugilah dia yang buat haji badal ni. Kemudian wa ayyaqidaha lil haji hala khurujihi, dan bahwasanya akad ijarah untuk pergi haji ini hala khurujihi, ketika mana keluarnya itu orang. Jadi daripada keluarnya, jadi maksudnya ketika mana keluarnya, artinya ketika mana rombongan-rombongan haji keluar daripada negeri itu, barulah berlaku akad haji badal ini, akad sewa ijaratul ain untuk haji badal ini. Jadi syaratnya perlu ketika masa keluarnya rombongan haji. Keluarnya rombongan haji. Jadi kalau seandainya belum ada lagi rombongan haji keluar, ataupun misalnya dia sendiri pun juga tak keluar lagi pada ketika itu, artinya dia masih ada masih ada, katakanlah dia masih ada di Pasir Mas. Sebenarnya memang dia ada cadangan nak pergi haji bila, ada cadangan nak pergi haji tahun 1447, memang ada cadangan. Tapi dia tak keluar lagi daripada Pasir Mas pada ketika itu. Sebelum ini cerita, kalau rombongan orang keluar pergi haji, rombongan orang keluar pergi haji itu ya pada bulan Syawal lah biasanya kan. Itu rombongan orang ramai keluar pergi haji. Kalau seandainya misalnya dia ni mungkin jenis yang hajinya haji naik basikal misalnya kan. Itulah dia nak haji naik basikal misalnya, naik basikal dia tak boleh lah nak keluar pada bulan Syawal, tak ada nanti. Mestilah dia akan keluar awal kan. Maka seandainya kita ni nak sewa dia untuk buat haji badal untuk kita, macam mana? Maka akadnya itu hendaknya berlaku pada ketika dia keluar untuk menunaikan haji. Hendaknya berlaku ketika dia keluar untuk menunaikan haji. Jadi pada time dia nak pergi berjalan keluar untuk menunaikan haji, kita buat akad sewa haji badal dia. Buat upah haji badal dia pada ketika itu. Au ma'asbabihi, atau dia belum keluar lagi tapi dia tengah bersiap sedia untuk keluar bersama dengan asbabnya. Asbabnya mungkin dia tengah sediakan kenderaan misalnya, katalah tengah isi minyak misalnya, atau orang tengah
pack barang misalnya, asbab untuk keluar ada dah pada ketika itu. Artinya dia memang betul nak keluar dah ni. Maka pada ketika itulah asbabnya. Maka ketika dah ada asbabnya, kita dah boleh akad sewa menyewa haji badal dengan dia. Upah dia haji akad Jadi kalau seandainya misalnya katalah hari ini dia tak ada persediaan lagi, bukan nak keluar lagi, dia nak keluar nanti bulan depan baru nak keluar untuk pergi haji. Kita dah buat akad haji badal dengan dia pada hari ini, ya tak sah. Tak sah pada hari ini. Dia kena semasa dia keluar ataupun ketika dia tengah buat persediaan untuk keluar. Titik. Kemudian, palau jadda fisairi. Palau jadda fisairi. Ini cerita kalau seandainya apa? Seandainya dia keluar awal sebelum bulan haji. Kalau ketika orang bersama orang ramai keluar ketika bulan haji itu tak ada kisah. Tak kisah sebab memang dah bulan haji kan. Tapi kalau seandainya dia ni keluar sebelum bulan haji, katakanlah dia naik basikal tadi. Kalau jadda fisairi, kalau seandainya dia jadda fisair, laju dalam perjalanannya, fawasalal miqata qabla asyhurih, dan dia sampai dekat miqat sebelum bulan-bulan haji, katalah dia sampai bulan puasa misalnya, sampai dekat Qarnul Manazil tu pada bulan puasa misalnya. Belum bulan haji lagi. Maka macam mana? Batalat, batal akad ijarah yang sudah diakad masa dia nak pergi saat ni tu. Batal akad ijarahnya. Ijarahnya jadi ijarah fasidah. Kenapa? Isyaratul amal at-tawali. Karena syarat amal dalam ijaratul ain ini adalah at-tawali. Syarat kerja dalam ijaratul ain ini adalah at-tawali. Berturut-turut. Tidak ada pemisah masa yang tidak ada pemisah masa. Jadi pada ketika ini karena bukan bulan haji, dia tak bolehlah buat pekerjaan haji kan. Dia kena tunggu sampai tiba bulan haji baru dia boleh buat pekerjaan haji kan. Maka karena tidak ada tawali di situ, tidak ada berturut-turut di situ, maka batallah akad ijarah yang sudah diakadkan sebelumnya. Jadi ijarahnya jadi ijarah fasidah. Titik. Amal umrah, adapun kalau akadnya itu ada akad untuk mengupah umrah badal, itu pasal irasanah, itu memang sepanjang tahun, tak kisah pun kalau akad umrah itu tak kisah. Time dia keluar je, kita berakad umrah badal, sampai dia bila-bila dekat miqat umrah tu tak kisah pun. Bila-bila dia sampai tak kisah pun. Tapi kalau haji badal, akadnya adalah untuk akad ijarah haji badal, maka pastikan dia sampai dekat miqat semasa musim haji, semasa bulan haji, sekurang-kurangnya bulan Syawal. Begitu. Kemudian, wa alla yashtarita ta'khiral amal. Wa alla yashtarita ta'khirul amal wa alla yustarata ta'khirul amal, dan bahawa tidak disyaratkan dalam ijarah ain ini tadi tu ta'khirul amal. Jadi tak ada daripada kata si muajir, kata muajir, aku upah engkau untuk buat haji badal tahun 1448. Tak boleh. Itu namanya ta'khirul amal. Ataupun daripada pihak orang yang diupah, aku terima upahan daripada engkau untuk buat haji badan untuk engkau, tapi aku tak boleh buat tahun ni, aku boleh buat tahun hadapan 1449 misalnya. Tak boleh. Dia tak ada pensyaratan, tak boleh disyaratkan ta'khirul amal, penangguhan pekerjaan. Jadi bila dia diupah, maka tahun dia mampu pergi haji ketika itu juga kena pergi. Begitu. Tak boleh ada penangguhan dalam pekerjaan haji badal ni, tak boleh. Titik. Kemudian wa yaqdiral ajiru ala syuru'i fil amal aqibal ijarati bi alla yakuma bihi mani'un. Kemudian bahawa si orang yang diupah itu mampu untuk memulakan pekerjaan haji. Jadi ketika itu kan dia ceritanya dah mampu untuk memulakan. Jadi maksudnya dia mungkin dia terus bila diupah dia terus berjalan keluar untuk menunaikan haji. Fil amal, untuk dalam pekerjaan ini akibal ijarah, selepas dia disewa,
bi alla yaquma bihi mani'un, bahwa tidak ada penghalang yang menghalang dia daripada mengerjakan haji ini. Titik. Kemudian wa an tattasi'al muddatu li idrakil haji ba'du, dan bahwasanya ada masa yang cukup untuk mendapati haji selepas itu. Hanya kalau seandainya diupah semput-semput masa macam mana? Katalah misalnya diupah pada 9 Zulhijjah. Dia diupah pada 9 Zulhijjah ketika 5 menit lagi waktu zuhur misalnya. Dia masih ada di Mekah lagi. Macam mana? Tok deh. Ni tok deh. Tok deh nak buat haji lagu ni. Ini tak sah ijarahnya seperti itu. Tak jadi ijarahnya seperti itu. Falau dhannat tisa'ahu fabana khilafuhu lam tasihha. Kalau seandainya dia ingat sempat je dan je nak buat haji. Tapi ternyata fabana khilafahu, berlaku sebaliknya. Jadi takdir pula. Ingatkan sebab dia dah pergi awal daripada tempat negeri dia dah pergi awal dah. Ingatkan sempat. Rupa-rupanya ada halangan, ada rintangan. Rupa-rupanya, flightnya rosak misalnya tengah jalan. Kena transit dekat Sri Lanka misalnya. Kena baiki kapal terlebih dahulu. Baiki kapal makan masa. Last, sampai dekat Jeddah 9 Zulhijjah lepas zuhur. Tak dedah lagu ni. Macam mana? Lam tasihha. Tak sah ijarah yang sebelumnya tadi. Jadi rosak lah ijarah yang sebelumnya tadi. Jadi batal lah ijarah yang sebelumnya tadi tu. Macam tu. Wa ayyakuna al-ajiru qad hajjan nafsihi, dan bahwasanya orang yang diupah itu dah pernah berhaji untuk diri sendiri. Artinya dia dah melakukan haji wajibnya sendiri, haji Islamnya sendiri. Artinya kalau dia belum haji, tapi dia dah terima haji badal, nanti pekerjaan haji yang dia buat tu akan jadi haji dirinya sendiri. Akan jadi haji dirinya sendiri. Bukan jadi haji badal lah. Sebab dia belum berhaji lagi. Jadi syaratnya seterusnya adalah orang yang diupah tu sudah pernah haji Hajjatul Islam, baru boleh dia terima haji badal. Kalau seandainya dia terima juga sedangkan dia belum pernah Hajjatul Islam, maka apa yang dia buat akan berlaku untuk dirinya sendiri, bukan jadi haji badal. Titik. Wa alla yukhalifa fi kaifiyati ada'i mastujir alaih, dan bahawa dia tidak menyalahi pada cara penunaian haji apa yang dia diupah atasnya. Jadi dia kena ikut. Kalau misalnya disebutkan, engkau nanti aku upah engkau untuk buat haji kiran misalnya. Aku upah engkau untuk buat haji kiran dengan bayaran sekian. Jadi macam tu dia kena buat haji kiran lah. Tak boleh dia buat yang lain. Falau abdala bikiranin aw tamattu'in ifradan, kalau seandainya dia tukar akadnya untuk haji kiran, ternyata dia buat haji ifrad. Akadnya untuk haji tamattu, ternyata dia buat haji ifrad. Dia tukar. Au bi ifradin tamattu'an, atau akadnya untuk haji ifrad, ternyata dia buat haji tamattu. In fasakhat fil umrah, maka akan terbatal pada umrahnya. Hajinya tetap berjalan tapi umrahnya terbatal. Au bi kiranin, atau dia diupah dengan haji kiran, akad haji kiran. Tamattuan, dia buat haji tamattu. Maka in fasakhat fil haji, terbatal pada hajinya. Umrahnya tetap berlaku. Au bi ifradin kiranan, atau dia diupah untuk buat haji ifrad. Haji ifrad, ternyata yang dia buat kiranan, haji kiran. Haji ifradnya artinya umrah, haji dahulu baru umrah. Jadi asing-asing, haji dahulu buat, baru umrah. Ternyata dia salahi akadnya, dia buat haji kiran, umrah dan haji dia buat bersamaan. In fasakhat bihima, kedua-duanya terbatal. Artinya yang dia buat tu tak jadi sebagai haji badal, tak jadi sebagai umrah badal. Itu hanya jadi untuk dirinya sendiri sahaja. In fasakhat bihima, terbatal akad keduanya, haji dan umrah, sebab disuruh haji ifrad, dia buat haji kiran. Titik. Syarat yang seterusnya, wa alla
yufsidal ajiru nusukahu, dan bahwasanya si orang yang diupah itu tak boleh merusak nusuknya sendiri. Kalau seandainya dia rosak nusuknya sendiri, misalnya dia buat jima misalnya, haji badal itu time-time dia haji badal dia buat jima misalnya. Dia bersetubuh dengan istrinya misalnya, rosak hajinya. Macam mana, tak jadilah dia itu haji badal. Akad ijarahnya batal, tak jadi haji badal. Apa yang rosak itu adalah hajinya sendiri. Begitu. Wala yuakhiral ihrama an awali sinil imkan. Dan dia tidak menangguhkan memakai kain ihram daripada awal tahun mampu pergi haji. Jadi dia tidak tangguhkan. Dia tidak tangguhkan. Jadi katalah misalnya tahun mampu pergi haji adalah tahun 1447. Ternyata dia tidak memakai kain ihram, jadi dia tidak berniat haji pada tahun 1400. Dia niatnya bila tahun 1448 baru niat. Sebenarnya kan kalau ijaratul lain dia kena buat pada tahun yang pertama. Dia kena buat pada tahun yang pertama dan memang akadnya seperti itu. Ternyata dia menyalahi akad. Dia tak buat pada tahun 1447, dia tangguhkan pada tahun 1448. Baru dia pasang kain ihram, baru dia haji badal pada ketika itu. Sah ke tidak? Tak sah itu ijarahnya, tak sah ijarahnya. Kalau hajinya ya haji dirinya sendirilah, jadi bukan haji badal lah. Itu dia. Wala yamuta, dan hendaknya juga dia tidak mati qabla ikmalil arkan. Hendaknya dia tidak mati sebelum menyempurnakan rukun-rukunnya. Kalau seandainya dia mati sebelum menyempurnakan rukun-rukunnya, maka hajinya tidak jadi haji badal. Kalau seandainya dia mati artinya hajinya untuk haji untuk dirinya sendirilah, macam tu. Jadi case yang misalnya kalau seandainya case yang sebelum ni kan ijaratul ain tu, ijaratul ain kan sebelum ni yang orang mati ketika misalnya dia belum tahu ifadah lagi. Ketika dia belum tahu ifadah lagi kan dia dah mati. Kan dia akan berhak mendapatkan upah. Tapi haji yang dia buat tu, pekerjaan haji yang dia buat tu macam mana? Itu akan jadi haji dirinya sendiri. Akan haji dirinya sendiri. Artinya apa? Orang yang mengupah tu akan perlu mengupah orang lain untuk menjalankan haji ya daripada awal bermula haji, daripada miqat. Macam tu. Seperti itu. Jadi upah lain pula lah. Jadi syaratnya wala yamuta qabla ikmalil arkan, dan hendaknya dia tidak mati sebelum menyempurnakan rukun. Kalau seandainya dia mati, maka haji yang berlaku itu adalah haji dirinya sendiri, bukan haji badal. Oleh karena itu orang yang mengupah perlu upah orang lain pula kalau seandainya dia mampu untuk mengupah orang lain pada tahun itu. Titip. Wala yaqa'u alaihi hasrun yatahallalu minhu. Wala yaqa'a alaihi hasrun, dan tidak berlaku ke atasnya hasrun, tertegah, terihsar, terhalang daripada melaksanakan rukun haji yang dia akan bertahallul daripada asbab ihsar tadi itu. Wala yafutahul hajju, dan dia tidak terlepas daripada melaksanakan ibadah haji. Artinya kalau seandainya terluput masa, katakanlah sampai di Arafah baru masuk Arafah pada 10 Zulhijjah, ya terluput dah hajinya. Maka tak, ijarahnya pun jadi batal juga. Wala yanzirun nusuka qabla al-wukuf atau qabla tawafi fil umrah, dan hendaknya dia wala yanzira, dan dia tidak bernazar melaksanakan ibadah nusuk sebelum dia berwukuf. Jadi dia tak ada buat nazar untuk melaksanakan ibadah nusuk. Hanya dia semata-mata fokus dengan haji badal saja. Jangan bernazar nusuk umrah ke nusuk haji, jangan. Wala yanziran nusuka qabla al-wuqufi aw qabla at-tawafi fil umrah, dan jangan dia bernazar untuk buat ibadah nusuk. Ibadah nusuk ni sama ada ibadah haji ataupun ibadah umrah sebelum berwukuf di padang Arafah atau sebelum tawaf umrah. Jangan. Artinya dia kena fokus tumpuk terhadap haji atau umrah badalnya dia. Selesaikan dahulu. Lepas selesai barulah dia nak
nak bernazar apa semua tuh, tapi selesaikan dulu apa yang dia diupah nih. Itu maksudnya. Itu syarat-syarat untuk ijaratul ain. Nah, untuk ijaratul ain. Wa tahsulu ijaratu zimmah. Ini ijarah zimmah pula. Ijarah zimmah pula. Macam mana dan hasil ijaratu zimmah binahwi dengan ucapan alzamtu, ni lapas akadnya. Alzamtu zimmataka, aku bebankan tanggungan engkau. Alzamtu, aku wajibkan ke atas tanggungan engkau. Tahsila hijjatin li, untuk menjalankan haji badal bagi pihak aku. Au li fulanin, atau bagi pihak si fulan. Bikada, dengan upah sekian. Jadi katanya alzamtu zimmataka. Jadi lapasnya bukan istajabtu ka, aku pangkau, itu ijaratul lain. Kalau ijaratul zimmah, alzamtu zimmataka, aku bebankan sebagai tanggungan kepada engkau. Itu ijaratul zimmah. Aku bebankan sebagai tanggungan kepada engkau untuk menjalankan haji badal bagi pihak aku atau bagi pihak sipulan dengan upah sekian-sekian. Oke. Itu ijaratul zimmah. Wa taftassu, dan ijaratul zimmah ini khusus dengan 2 syarat sahaja. Jadi syarat yang banyak-banyak di atas itu cuma untuk ijaratul ain. Ijaratul zimmah 2 syaratnya. Yang pertama hululul ujrah. Yang pertama hululul ujrah, ada hululul ujrah, itu ada upah yang sudah ditentukan dari itu, sampai masa untuk pembagian upah, akhirnya upahnya tuh sudah ditentukan pada ketika itu, berapa upahnya adalah 20.000. Kemudian boleh wataslimiha. Kalau wataslimuha atap kepada hululu. Hululu itu kita kira sebagai mubtada balik lah. Kalau kita baca hululi, maka itu adalah badal kepada bisyarta ini. Watakhtassu bisyarta ini fakat, dan khusus ijaratul zimmah ini, tertentu ijaratul zimmah ini 2 syarat sahaja. Yang pertama hululil ujrah, masa untuk penyerahan upah. Wataslimiha, dan penyerahan upah itu adalah fi majlisil aqdi. Jadi masa untuk penyerahan upah itu diserahkan secara tunai. Itu artinya upahnya tidak bertangguh. Tapi diserahkan secara tunai. Bila kita dah serahkan secara tunai, maka pada ketika itu tertanggunglah kewajiban haji badal di atas tanggungan orang yang kita upah ijarah zimmah tadi. Hululil ujrah, yang pertama hululil ujrah, maksudnya upah itu diserahkan secara segera, secara tunai pada ketika itu, dan penyerahannya itu wataslimuha fi majlisil aqdi, dan penyerahannya itu di dalam majlis akad berkenaan. Jadi tak boleh upahnya itu diserahkan misalnya 2 hari lagi misalnya baru serah upah, tak boleh. Hanya upahnya itu mesti bagi tokoh dekat dia dan diserahkan pada majlis akad dekat dia. Okey. Fala tanfasikhu, maka ijaratul zimmah ni tak akan terbatal biifsadihin nusuka, dengan asbab dia merosak ibadah itu sendiri, wa ihsarihi, ataupun al-ihsar wa ghairihi, dan asbab-asbab yang lain mimma daripada apa yang sudah tersebut di atas. Artinya selamanya akan kekal dalam tanggungan orang yang diupah selagi mana dia tidak menjalankan haji badal. Sama ada tahun ini ke, tahun depan ke, tahun hadapannya lagi ke. Selamanya akan tetap kekal dalam tanggungan dia. Selagi mana dia tidak buat haji badal. Itu satu. Tak akan terbatal, akad ijaratul zimmah ini tak akan terbatal. Jadi bila-bila sahaja dia buat haji, tak mesti tahun sekarang, tahun depan ke, tahun hadapannya lagi. Pada ketika dia laksanakan, dia jalankan, barulah itu bebas dari tanggungan dari itu. Walahul istinabatu, dan yang kelebihannya juga ijaratul zimmah ini, walahul istinabah, dan dia boleh minta ganti dengan orang lain. Walau bisyai'in khalil, walaupun mengupah itu dengan upah yang sedikit. Katalah dia dapat upah, dapat upah dengan ijaratul zimmah 30.000. Kemudian dia rasa tak naklah aku pergi haji tahun ni ya. Tak naklah, malah pula nak pergi haji badal ni, letih, leceh apa semua.
Dia carilah orang lain. Karena ijazah zimmah, dia boleh cari orang lain. Katalah dia jumpalah Khalid pada ketika itu. Khalid, engkau ada cadangan nak pergi haji ke? Ada, kata Khalid. Okey lah. Kalau macam tu aku haji badalkan engkau je lah. Aku ni dapat upah haji sebenarnya. Tapi aku malas nak pergi haji tahun ni. Engkau je lah yang buat kan. Nanti aku bagi engkau apa 25,000. Boleh. Jadi yang 30,000 tadi, 25,000 dia bagi Khalid, 5,000 dia makan sendiri. Tak ada masalah. Atau kalau dia bagi sikitnya karena Khalid ni, tak apalah 25,000 aku ni memang pergi haji. Ni kalau 25,000 tu banyak, tak apalah. Kau bagilah aku 5,000 pun cukup lah, kata Khalid. Baki tu kau lah ambil. Jadi dia bagi 5,000, 25,000 dia ambil. Tak ada masalah juga. Jadi okey je. Tak ada masalah. Walahul istinabatu walau bi syai'in qalilin wa akhdhi zaid, dan dia boleh minta ganti orang lain untuk buat haji badal berkenaan. Walaupun itu dengan upah yang sedikit dan dia ambil yang lebihnya. Tak ada masalah. Ini kalau ijazah tu zimmah. Naam, ya. La tasihul istinabatu illa min adlin. Tak boleh al-istinabah itu melakukan istinabah tadi melainkan daripada orang yang adil. Orang yang adil. Jadi yang melakukan istinabah, yang minta ganti itu siapa orangnya? Mesti orang yang adil. Kalau orang tu orang fasik, tak boleh juga istinabah, dia kena buat sendiri. Tapi kalau orangnya memang orang yang adil, yang jenis orang yang adil, yang tidak berkekalan dalam dosa kecil, tidak terbabit dalam dosa besar, orang yang adil, itu okey, tak ada masalah dia buat istinabah macam tu. Tapi kalau seandainya orangnya fasik, ya tak boleh lah. Dia kena buat sendiri. Titik. Wa amma wukalaul ausia. Adapun wakil-wakil ausia, orang yang menerima wasiat. Jadi katalah si fulan meninggal dunia. Sebelum dia meninggal dunia, dia berwasiat kepada si Alan untuk nanti aku dah mati, ni ada peruntukan sedikit, ada peruntukan 20,000, engkau carilah orang untuk jalankan haji badal untuk aku. Itu namanya wasi. Jadi wasi ni kemudian karena dia tak nak cari orang, pada ketika itu dia berwakil dekat si Ahmad. Kata si Khalid, Ahmad, aku berwakil dengan kau, tolong cari orang yang boleh buat haji badal untuk si fulan. Misalnya. Maka wa amma wukalaul ausiya, adapun wakil-wakil orang yang diwasiati fil istijar dalam mengupah orang haji, fayalzamuhum al istijar bi kullil malil madfu'i ilaihim. Maka lazimlah, wajiblah mereka itu mengupah dengan semua harta yang diserahkan kepada mereka. Jadi kalau si mati misalnya serahkan harta 30,000 dekat wasi untuk cari orang upah haji badal, kemudian wasi pun serahlah 30,000 tadi kepada wakilnya dia. Maka wakilnya wasi ini kena serah belaka 30,000 itu kepada orang yang diupah. Wa illa, kalau dia tak serah belaka, kalau dia tak serah belaka yang 30,000 tadi tu, katakanlah 30,000, fasaku wa uziru. Mereka semua wakil-wakil wasi ni akan jadi orang fasik belaka dan akan dihukum takzir sebab menyalahi daripada wasiat orang yang berwasiat. Begitu. Wa kadzal wasiyyu in alima bihalihim. Demikian juga dengan wasi akan jadi fasik dan akan ditakzir juga jika tahu keadaan mereka yang korupsi lagu ni. Dia akan kena jatuh hukuman fasik dan kena takzir juga pada ketika itu. Si wasi tadi. Kalau dia tahu, kalau dia tak tahu tu lain ceritalah. Kalau dia orang wakil-wakil dia ni main belakang tu lain ceritalah. Tapi kalau dia tahu dengan keadaan mereka dan dia biar sahaja, itu dia akan jadi fasik dan akan ditakzir juga si wakil. Kal faqihil aqidi bainahuma, seperti mana juga orang faqih yang melakukan akad di antara kedua-dua mereka itu antara wukala ul ausia dengan orang yang diupah. Si faqih ni tahu sebenarnya orang yang mau diupah ini sebenarnya wakil-wakil wasi ini sebenarnya dapat duit 30,000 daripada wasi. Yang mana wasi itu dapat duit daripada si mati. Tapi apa yang diserahkan 20,000 sahaja kepada si orang yang diupah.
Maka si fakih, orang yang tahu, yang fakih, yang tahu, yang orang yang tahu hukum nih, si fakih yang jadi saksi untuk yang melakukan saksi akad di antara saksi yang menjalankan akad di antara mereka berdua nih, pun juga akan dikira sebagai orang fasik dan akan ditakzir juga. Kalau dia tak tahu lain begitu. Kalau dia tahu akan kena takzir dan menjadi fasik dulu itu fasik. Jadi wa yushtaratu likullim minhuma, dan disyaratkan bagi kedua-duanya baik ijaratul ain dengan ijaratul zimmah. Ilmul muta'aqidain ini wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ilmuhu atam, masanya dah habis. Jadi yang berserah semula pada Al-Fadhil Ustaz insyaallah. Sila Al-Fadhil.